Hapang naikolya tei hapangni chubachu kwrwini bagwi Kwrwngsa amchaini kwbangkuk borokni ajimung tabuk kwrwi wngjak. Patimung Kamalanagar Bidhan Sabhani Lembutoli Gram Panchayat amchaio koktwma saimankha tini bai bisi 20 swkang agulini hodani samung tangnai khoroksa eba Lembutoli rwngnogo phwrwngnai tongmani. Bono joto hodani borokno sir hinwi borom yapharlai tei sinilaio. Bisi kwdwkma Kwrwngsa amchaio sebok khlaima bai amchaini lukurokni bagwi mungsaswk tei khlai mano hinwi sakni luajimung bai yapri naharmani. A jorao sak baithani rang baino kanik nwisi eba 20 kani hai jaga paimani tei farm khulokmani eba phiyokmani. Farm o phatar hakotorni Australia, Russia khobwi kubuni hakotorni musukrok tubui farm phiyokmani. Haini bai amchaini bwrwi chwla wngya phano khorok basi hai ajimungni lama manmani aswk simiya musuk khi bai biogas ni project bo chengsamani. Farm ni borokrok mai mui songmani simi chengwi kubuni samung bo khlaimani. Aboni ulo solar project ni simi motor bai khe twi tisamani, aa chas khlaimani, mui kwthwng thai kwthwng kaimani, thaichuk buphang, lichu bagan, lichu buphangrok naikra khobwi kubuni bagan bo khlaimani. Joto bwkhaktwino kaham wngwi tongmani ajimungni simi chengwi joto sepsa, phiyaba farm ni bugra salbrum naikini khaimani yangma bai Sarda Group of Company no yago yapharmani. Aboni bisisa bisingni bisingono chit fund kese kerengo mung kasai phaimani Kolkata ni Sarda Group of Company ni. Aboni sal kisani ulono Assam ni Enforcement Director Zonal habanokni kaisa team phai signboard khasiwi kholop kwlangmani. Abo hai jorabo hapangni naikolmung kwrwi wngma bai tabuk farm kholopjak, haini bai amchaini tongkosong tongnai lukurok ajimung manya wngwi birmano tong kisabo kwlaijak. Aboni bagwino yogya wngwi amchaini samung manya sikla siklirok koktwma thumnai bwskango hapang borokni bagwi mungsaswk tei khaimano yak phologwi de rimano hinwi kok narwkha. আমাদের এখানে বর্তমানে আজ থেকে 20 বছর আগে একজন আমাদের স্কুলের একজন টিচার ছিল, হেডমাস্টার। উনি এখানে একটা ফার্ম গড়ে তুলেছিলেন। তো এই ফার্মের মধ্যে আমাদের এলাকার বিভিন্ন, আরে অনেক ছেলেপুলে এখানে কাজ করতো, কর্মসংস্থান ব্যবস্থা হয়েছিল। তখন আমরা এলাকাবাসী ওনাকে আমরা যথেষ্ট সহযোগিতা করেছি। আমরা ভাবছি ওই এখানে যদি এই ফার্মটি এখানে প্রতিষ্ঠিত করে ফেলে, তাহলে আরও কর্মসংস্থান হবে, মানে বেকারদের। ফার্মটা মূলত কিসের ছিল? ফার্মটা প্রথমত ব্যক্তিগত ছিল একজনের, তারপরে তিনি পাবলিকের অগোচরে কোনো একটা সারদা নামে একটা চিট ফান্ডের কাছে বিক্রি করে দিত, কিন্তু লোকালে জানতো না। পরবর্তী সময় দেখা গেল যে ওই কোম্পানি ধীরে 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 এখানে 200-র মতো গরু ছিল, তারপরে গাছপালা দেখছেনি, ওগুলো আস্তে আস্তে তারা নিয়ে চলে গেছে। এখন বর্তমানে ইডিএ সামনে একটা সাইনবোর্ড লাগিয়ে দিয়েছে। বর্তমানে এখানে একজন লোক আছে, উনি দেখাশোনা করছে। আমরা চাইছি যে এখানে গভর্নমেন্ট কোনো কিছু একটা স্কিম নিয়ে এই প্রতিষ্ঠানটাকে পুনরায় চালু করুক। চালু করলে এখানে কম থেকে 20 থেকে 25 জন লোকের বেকারের কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা হবে। এই জায়গাটা কোথায়? এটা লেম্বুতলি পঞ্চায়েত। কমলাসাগর? কমলাসাগর বিধানসভার অন্তর্গত লেম্বুতলি পঞ্চায়েত।